Den 2016, nos a bin cu un cambio di maneho pa Aruba. Si tur hende ta comprende of corda, tabata un organisacion cu tabata dedica solamente na horcan. Despues di esey, nos a bin pa cambia un maneho y nos a usa e Anan, cuminsa cu Aruba, Assess, Adjust, Adapt, Adopt and Aruba Advance. Y awe nos ta na un di e milestone cu nos ta bezig, ta Advance. Cada un di nan, Assess, nos a bay assess, ora nos a ripara si nos bin cu un sistema di alerta, si e pueblo no sa kico pa haci cu alerta, nos a keda mes un leu. Nos a bay acerca tur organisacion pa tin un veiligheidsplan, evacuatieplan y di curason nos tin cu gradici SKOA, m'a juffrouw Bailey, tabata un di e promenan cu a gara e plan di seguridad pa su scol. El a evacua y awe, Jesus no tambe evacua tur su scol. Kiermen, un aplauso pa SKOA cu ta trendsetter, cu a kere den e proyecto aki na y awe, early warning lo ta un di esunnan, si nos no ta tin veiligheidsplan, nos no lo yega na e proyecto, ta un di condicionnan cu nos ta tin. Y ya nos a expande, tur hotel tin, mayoria tin hotel tin nan veiligheidsplan, mayoria departamento di gobierno ta trahando, of tin di nan cu tin aproba caba. Pero e trabou ta cuminsa awe. Esaki ta e parti tecnico, esaki ta un toy, ta un tools, pero esaki no ta e fin. E fin ta na momento cu nos ta garantisa cu ningun hende ta perde nan bida pa motibo di un emergencia.